Историческай суолталаах Дьааҥы куоратыгар бэс ыйын сүрбэ тохсус отутус күнүгэр Олоҥхо ыһыаҕа ыытыллыаҕа. Республика улуустарыттан уонна куораттарыттан тыһыынча кэриҥэ киһи тиийиэҕэ. Маны таһынан Москваттан уонна тас дойдуттан Вацлав Серошевскай хос сиэннэрэ, аймахтара кэлэллэрэ күүтүллэр. Бу күннэргэ дьааҥылар Олоҥхо ыһыаҕын көрсө күнүстэри-түүннэри үлэлиир түгэннэрэ саҕаланна. Аҥардас культурнай-маассабай хайысхаларга сүүһүнэн киһи бэлэмнэнэр. Ол гынан баран сүрүн үлэ улахан түһүлгэ ыытыллар сиригэр салҕанар. Манна улахан эргэлэр туруохтаахтар, биэнчэ эргэ. Бу аал луук маска дылы почти киириэхтээх. Киирэр эргэ диэн уонна кыыс уонна уол эргэтэ диэн икки өттүгэр тустуунан эргэлэр булуохтаахтар. Хас биирдии тутар биригээдэ бэйэтин тус үлэтин болдьоҕор бүтэрэр инниттэн икки сменанан үлэлиир. Холобур, Кэбээйи улууһуттан сылдьар Геннадий Терехов салайааччылаах алта киһилээх тутааччылар бөлөхтөрө графиктарын куоһаран иһэллэр. Билиҥҥи туругунан ити күрүөбүтүн оҥоро сылдьабыт уонна водоснабжение. Бу основной үлэлэрбитин бүтэрдибит, сыаналабытын. Бу түөрт сыана уонна ити биир улахан сыананы. Ча уонна бу Дьааҥы сириттэн бу биһи бары үлэлиир биригээдэбит аатыттан дьоммутугар-сэргэбитигэр эҕэрдэ тириэрдэбит, этэҥҥэ сылдьабыт, үлэ-хамнас үмүрүйэн бүтэн эрэр. Инникитин культурнай этнографическай түһүлгэнэн аатырыахтаах хоптолоох сирэ күн аайы тупсан силигилээн иһэр. Сахабыт сирин маһын күүлэтэр чулуу уолаттарын тупсаҕай тутуулара ыалдьыттарга уонна олохтоохторго умнуллубат түгэннэри бэлэхтиэхтэрэ диэн бигэ эрэл баар. Олоҥхо театрын аатыттан кэлэн тураммаччыт киһилээх хайалар. Олус кырыһабай айылҕалаах. Погода толору түргэн өхтүм. Дьааҥы айылҕата кырдьык даҕаны дьикти түгэннэри бэлэхтээн саҥа кэлбит ыалдьыттары соһутар. Ол да буоллар ардах хаар буоллун, эрбии сүгэ тыаһа тохтообокко кутуллар. Альбина Павлова, Саха телевидениетэ, Дьааҥы куората.